Quran kenging kangge supaya sampeyan cek gemah ripah loh jinawi nok donyane fid dunya hasanah. Quran kenging kangge sarana wa fil akhirati hasanah, sugih ten akhirate. Kabeh ku jarine pendawe likul limri'im manawa, apa jare niyate. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di my channel bersama saya Dwi Jaya. Apa kabar kalian semua? Saya doakan semoga kita semua selalu diberi kesehatan, diberi kelancaran rezeki, dan dimudahkan segala urusan kita semua. Amin. Dan seperti biasa, kali ini kita akan ngaji bareng dan kita akan mendengarkan kajian dari Bapak Profesor Dr. Kiai Haji Abdul Ghafur. Beliau adalah pengasuh dari Pondok Pesantren Sunan Derajat, Paciran, Lamongan. Yuk langsung saja kita simak kajian berikut ini. Hadirin sing kami mulya, bejo banget jenengan gadah putra-putra ingkang pinter maca Quran. Quran iku nggih miturut pendapat kula nggih kenging dae macem-macem. Quran kenging kangge supaya sampeyan cek gemah ripah loh jinawi nok donyane fid dunya hasanah. Quran kenging kangge sarana wa fil akhirati hasanah, sugih ten akhirate. Kabeh ku jarine pendawe likul limri'im manawa, apa jare niyate. Nah, itulah keistimewaan dari Al-Quran. Nah, selain sebagai petunjuk atau pedoman hidup untuk umat Islam, Al-Quran juga bisa kita gunakan sebagai sarana untuk berdoa, entah itu untuk urusan dunia maupun untuk urusan akhirat. Semua itu tergantung dari niat kita masing-masing. Yuk kita lanjut. Gusti Allah kan nantang sampeyan ta mau Al-Qur'ane, ud'uni astajib lakum, menungso njaluk areng aku takei. Gusti Allah gak bakal nulayani janji sapa sing njaluk mesti dikei. Lan njaluk paling mandi gunakno Al-Qur'an. Qur'an iku napa terus niate. Sampeyan kepengin donyane gemah ripah loh jinawi alongan praune. Napa laris dagangane gunakno Al-Qur'an. Al-Qur'an diwaca dengan tujuan supaya cek praune alongan. Al-Qur'an diwaca dengan tujuan cek dagangane cek laris. Al-Quran diwaca dengan tujuan supaya awake cek waras. Yo ngoten jare nengene dawuh niku ngoten. Ya. Monggo kabeh apa jare niati. Nek ngoten ta kasarane tapi gak tak waca dalile mendak sampean ngerti dadi perkara mudahan nggih. Ya, itu semua tergantung niat kita itu untuk apa. Ya, misalnya kita baca Al-Quran surat Al-Waqiah, kita niatkan supaya rezeki kita itu dilancarkan oleh Allah. Misal kalau dagang itu supaya cepat laku laris dagangannya, seperti itu. Nah, ada lagi mungkin membaca ayat Al-Quran, membaca ayat kursi, kita niatkan untuk tolak bala. Dan ada lagi kita baca surat Al-Mulk, kita niatkan supaya terhindar dari siksa kubur, seperti itu. Yuk kita lanjut. Sing penting lho digunakno kanggo niat nonton donya. Masya Allah kula ni sugih dhuwit terang-terangan gunakno Al-Qur'an kangge donga njaluk dhuwit. Pak Ghafur lak gak oleh ganjaran gak oleh ya wis, sing penting sugih dhuwit, ganjarane ndolek liya mangke niku. Lah ngoten ta? Niku yuridu harsat dunya nu'ti minha. Jana Al-Qur'ane nek diniati nganggo kepentingan dunia akan diberikan di dunia. Yuridu harsat dunya nu'ti minha. Qur'ane digunakno kangge untuk kepentingan dunia akan diberikan dunia. Terus e kalsah diwaca. Niki le nek sampeyan kepengin sugih dhuwit, pengen manggap muga pangkate, pengen sehat awake, pengen nopo gunakno Al-Qur'an. Nah niku kangge ndonga niku, ndonga urusan dunya lho. Nah, maka dari itu mari kita amalkan membaca Al-Quran supaya hajat-hajat kita itu dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, kalau niat untuk urusan dunia monggo silahkan. Kalau mau baca supaya banyak pahala kita di akhirat nanti monggo, boleh-boleh saja, dan itu sangat dianjurkan. Yuk kita lanjut. Tapi kena uga lho nek sampeyan pengen sugih nang akhirat Quran diwaca diniake kangge yuridu harsal akhirah nazid lahu fi harsi.
diniati kanggo supaya cek benjing sugih ana ing akhirate. Lha niku lho ceritane gampangane ngoten niku wae. Kalau critakno dhisik sing kanggo ana akhirate. Nek kanggo sugih ana akhirate jare nok dawuh kitab-kitab sing kula waca. Al-Qur'an iku bunge Pak nggih nek diwaca lho keadaan lesian gak duwe wudu pisan. Niku tiap-tiap sak huruf sampean oleh ganjaran sedoso. Dosa sampean di sepuro sedoso. Lho, derajat sampean no akhirat mundak sedoso tiap sak huruf lho. Ya, itulah pahala membaca Al-Quran itu sangatlah luar biasa. Ya, kita baca satu huruf saja itu kita dapat pahala kebaikan itu 10, kemudian dosa kita dihapus 10, dan derajat kita itu naik 10. Dan itu pun tanpa wudhu ya. Yuk kita lanjut. Toba, tota. Siji kali sampean wudu, nek gak ada wudu niku nyeket. Tiap aku sak huruf oleh ganjaran 50. Dosa sampean di sepuro 50. Lho. Napa niku wau sakniki nek kapan napa niku ngawudu suwargane sampean mundak 50, donyane mundak 50, suwargane mundak 50. Lho, dosane di sepuro 50. Tapi siji kali sampean keadaan salat niku nyatus. Gak napa wis terusno dhewe niku lho. Niki lah Quran diniati kangge ganjaran. Diwaca gak di wudu, kalian di wudu keadaan salat mboten padha. Nah, untuk yang tadi yang tanpa wudhu itu kan naik 10 kali lipat, yaitu seperti hafalan. Mungkin kalau baca mushaf Al-Quran ya beda lagi ya. Kalau kita baca mushaf Al-Quran ya kita wudhu dulu. Nah, ketika kita wudhu kemudian membaca Al-Quran, satu huruf saja itu pahalanya itu sampai 50 kali. 50 pahala kebaikan, kemudian dihapus dosa kita 10 dan dinaikkan derajat kita 50. Jadi 50 kali untuk dengan wudhu. Kalau kita dalam keadaan sholat beda lagi. Kalau dalam keadaan sholat itu pahala kebaikan kita itu dinaikkan sampai 100 kali, kemudian dosa kita dihapus 100 dan derajat kita pun naik 100. Itu pun dibaca satu huruf dari Al-Quran. Nah, itulah keistimewaan Al-Quran, pahalanya sangat luar biasa. Monggo silahkan untuk sebagai tabungan amal untuk di akhirat kelak. Yuk kita lanjut. Lunda meo ni sampean gelem gunakno Al-Qur'an kangge ndolek ganjaran tandingane mboten enten. Paling kathah nek Qur'an digunakno kangge ndolek ganjaran supaya cek sugih benjing no akhirate syaratnya mlebu swarga kudu ganjarane luwih akeh timbang dosane. Nah, maka dari itu supaya pahala kita itu lebih banyak daripada dosa-dosa kita, dan supaya nantinya di akhirat itu derajat kita di surga itu tinggi, nah perbanyaklah membaca Al-Quran. Nah, karena ketika kita membaca Al-Quran itu pahalanya sangat luar biasa. Jadi ya mungkin setiap hari kita baca satu halaman, kalau nggak mampu ya mungkin 2 hari sekali atau 3 hari sekali gitu. Kalau bisa ya setiap hari. Kalau nggak bisa satu halaman ya kita baca mungkin beberapa ayat saja. Ya mungkin ada yang baru belajar ya monggo silahkan belajar mau Al-Quran, kemudian minta mungkin dari pihak keluarga atau mungkin ngaji di TPI supaya ada yang menyimak, supaya bacaan Al-Qurannya itu benar gitu, fasih dan benar. Yuk kita lanjut. Tapi nek Quran digunakno kanggo njaluk dhuwit, iku apa jarane ati? Nah, carane kayak nopo nek Quran digunakno kanggo njaluk dhuwit? Iki diwaca terang-terangan niate njaluk supaya praune alongan. Bahkan kena ugo lho sakniki kados tenggene niku daerah Brondong niku malah jamaah
khatam Quran lho wong 30 paling saiki ben wong siji sak juz diniati kanggo nopo tanahe cik diparingi subur tandurane niku tak berlaku malah kula sing ndadan malah sing ngatane Muhammadiyah nih boten NU cocok ini kula sing mrakarsai malah enten mriku. Ya, kalau kita membaca Al-Quran, kita niatkan untuk urusan dunia, monggo silahkan. Itu pun boleh-boleh saja. Yang terpenting itu kita yakin di dalam hati kita, di dalam diri kita, kemudian kita niatkan untuk satu tujuan. Ya, misalkan kita membaca Al-Quran, mengkhatamkan Al-Quran, niatkan untuk supaya sawahnya itu tanamannya supaya subur, kemudian nanti panennya itu bagus-bagus, panen melimpah ruah. Kemudian misalnya ketika kita baru buka toko, kita khataman Al-Quran, kita niatkan supaya nantinya toko tersebut dagangannya laris manis, untungnya banyak, nggak bakal rugi seperti itu. Dan pembeli itu selalu datang ke toko kita. Ya, kita lanjut. Lho, gunane Al-Qur'an cara jamaah, lho ki bisane dene wong swidak nggih khatam pindho. Ane wong 40 nggih khatam pinten stok 10 juz kali sak juz, dibagi sak juz ngoten. Sak juz nek diwaca nama pinten lah, mak 5 menit. Pindah suwene mboten enten 10 menitan. 5 menitan sak juz, 10 menit mboten ngantos cepet. Jadi nikilah Quran iku kenging uga menawi kanggo jamaah upamane kepengin praune alongan. Kayak napa sagete bisa mencarter bocah-bocah ngeten iki. Nek maca lah diniati dongakno yo aku supaya prauku diparingi alongan. Lah gampang ta? Ngono kok gak iso. Niku nalikane digunakno kangge yuridu kharsad dunya nu'ti minna. Quran nek diniati kanggo urusan dunya akan diberikan di dunia. Niate terserah. Nah, khataman Al-Quran tadi boleh kita baca secara berjamaah. Misalnya dibaca 30 orang. Nah, jadi masing-masing setiap orang membaca 1 juz dari juz 1, kemudian yang kedua juz 2, dan seterusnya. Juz 3, juz 4, juz 5, sampai juz ke-30. Jadi pas 30 juz. Nah, yang terpenting itu kita sampaikan ke orang-orang yang kita undang tadi, kita sampaikan niat kita itu untuk apa. Seperti itu. Nah, itulah tadi adalah ijazah amalan dari Abah Kiai Haji Abdul Ghafur. Ijazah membaca Al-Quran diniatkan untuk urusan dunia maupun urusan akhirat. Dan terima kasih telah mendengarkan kajian dari Bapak Profesor Dr. Kiai Haji Abdul Ghafur, pengasuh dari Pondok Pesantren Sunan Derajat, Paciran, Lamongan. Semoga dari kajian tersebut bisa bermanfaat untuk kita semua, bisa menambah ilmu, wawasan, dan juga keimanan kita semua. Amin. Dan terima kasih telah menemani saya ngaji bareng. Apabila ada kata-kata saya yang nggak berkenan di hati teman-teman semuanya, saya mohon maaf yang sebesarnya. Kalau ada kata-kata saya mungkin menyinggung atau mungkin kata-kata saya yang sulit dipahami, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Dan sampai di sini saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.